sut ydych chi? Yn dda iawn gobeithio. Croeso Prynhawn dod i Gwener. Ie, croeso atyn ni. Mae'n braf iawn i gael eich cwmni chi. A mae'n gret gael cwmni Lisa hefyd. Sut wyt ti? Ac yn bwysicach na hynny, Lisa. Be o ti'n mynd i fod yn coginio ni? Ti'n busnes. Ie. Flapjacks gyda bach o twist sydd ddim yn gorfod cael ei coginio. O, dwi'n caru flapjacks. Wyt ti? Dwi'n siŵr am y twist. Gen i weld. Gen i weld os fydde'n hoffi nhw nes ymlaen, fi siŵr fydd e. Ni'n mynd i fod yn bachu bargen. Reit, ni'n edrych mlaen i fynd draw i'r gegin at Lisa a Flapjacks gyda bach o twist wedys ti'n dy fe? Edrych mlaen. Edrych ymlaen. Reit, dych nôl atyn ni wedi'r egwyl. Pyrrwch byr y bell. Croeso nôl i chi, fel y gwelwch chi, dyn ni yn y gegin gyda Lisa Fearn a fi'n edrych ymlaen i flasu'r Flapjacks yma. Oedd Alun chydig bach yn bryderus wrth weld yr holl gynhwysion. Dwi ddim yn synnu, mae lot yn un. Mae lot o liwio yma. Oes, a does dim rhaid cael rhain i gyd. Fi moyn dangos chi beth chi'n gallu defnyddio, ond defnyddiwch tybeth sydd gyda chi ar ôl yn y cwbwr. Os oes hanner pacyn o brigyll gyda chi, defnyddiwch hynna yn lle lligeiron eich. Os oes chocolate chips yn hytrach na hadeg yn y blaen. So does dim eisiau'r holl hyn. Ond i ddechrau gyda, ac fi'n bod dim ond cwbl o funudau sydd yn ni, wel, fwy na cwbl, ond fi'n mynd i ddod i'r pethau glib, sticky i doddi fanna yn barod. So, fan hyn, mae gyda fi cyfuniad, ac so ddim cweit digon o fel gyda fi, mel, syrup, a hefyd y coconut oil, sef beth chi'n edrych yn wyn fanna, mae'n edrych fel lard sy'n ffasiwn. Mae braster yw e, so fi'n defnyddio hwnna yn lle menyn. A hwnna sy'n glido popeth at ei gilydd? Ie, amser, ie. Ni'n defnyddio coconut oil lot yn ein tŷ ni, a to be, mae'n lot neisiach, a mae'n well i chi hefyd yn dydi? Ydy, a hefyd, os ych chi am wneud rhain yn vegan, wrth gwrs, dych chi ddim yn moyn dod i menyn mewn, felly mae hwnna yn ffantastig. A na beth yw hwn, rhywbeth sy'n ffantastig yn y pethau hyn, sy'n glido. So ti'n blasu fe yn y diwedd, fi'n addo i ti. Alun, fi wedi gweithio ti sawl gwaith, fi y grown-up. Wir y ti na. Ond i bai bod yn herged. A fi'n gweud wrth y plant. Just bita fe. Na, chi ddim yn blasu fe, ond mae fe'n helpu'r cyfan i ddod at ei gilydd a sticio at ei gilydd yn y pen draw. A dim ond tamed, dim ond llon llwy fwrdd ni'n defnyddio. Felly, ni ddod i hwnna dros gwres bach isiel fyna nawr, just i doddi. A mewn fan hyn, sef sail unrhyw flapjack, yr oats, yr ceirch, ac at hwnna, a dyma beth fi'n credu sy'n ei gwaniaeth mowr, yw defnyddio y cereal, y grawnfwyd, a fi'n defnyddio yr Rice Krispies, achos maen nhw'n, mae ansawdd iddyn nhw, bach o crunch. Ti all cwpaned, 2 gwpaned, a hanner o'r hynna, a mae werth troi troiad bach i'r hyn wrth bod chi'n i gyfuno nhw, wrth bod chi'n mynd mlaen. Wedyn, mae eisiau cyfuniad o gnau. So, fan hyn, mae gyda fi cnau wedi wedi walu'n barod. Os chi'n hoffi coconut, llwch chi ddod i bach o coconut. Os ydych chi ddim, cadwch draw. A wedyn, llwch chi'n ddefnyddio pecan, neu walnuts, neu unrhyw gnau chi'n hoffi. Iawn, cyn belled? Dwi'n meddwl bod fi'n iawn o hwnna. Wedyn, oce. So, mewn ar cnau. Wedyn mlaen at ffrwythau sych. Brigyll gyda fi fan hyn, so rhyw hanner cwpaned o... Eto yn ddau ti. Dyma lle ti wedi colli fi, Lisa. Ligeiron. Neu, oce, ac gan bod ti yma, dydyn ni chocolate. O, ie wir, chocolate. Ond wrth gwrs, os chi'n neud rhain i'r plant yn ystod y gwyliau, neu pecyn bwyd, neu werth defnyddio y ffrwythau. A hefyd, mae'n fwy iachus. I fi nawr, fi'n gweld ti'n neud hynna, ond wrth roi fel yr ffrwythau sych yna, mae'n ffordd dda o just cuddio ffrwythau mewn. Yn wedig gyda plant, chos gwen llian, mae'n mewn bod fel ti. Ond sy hi ddim callach. Na, a sy'n bita fe. Na gyd maen nhw'n mynd i flasu yw bach o chew. Llwch chi ddefnyddio cwrens, llwch chi hyd yn oed defnyddio banana chips os ych chi moyn, unrhyw, neu mango, neu pinafal, pethach wedi sychu sy'n bach fwy o chew iddyn nhw. So hwnna sy'n rhoi, so mae dechrau crunch fan hyn, yr sticky, blas melys fel yna. A hefyd fan hyn hadau, mae hynna'n llond egni, llond protein, llond yr minerals bach yna sydd eisiau arno ni, flax neu linseeds yn arbennig o dda, felly tua cwarter cwpaned fan hyn, doeddwn ni hwnna tamed fanna, a fan hyn cymysg, so mae dyn ni yr sesame, hadau, blodau'r haul, pwmpen ac yn y blaen, so wnawn ni lenwi yr cwarter cwpan fanna, a to mae hwnna'n rhoi bach o crunch, a mae'n hyfryd rhwng eich dannedd chi ar ôl gorffen. Ie, fy chi'n amorio yma, dyn bi. Chi'n cael y blas am sbel bach. A wedyn mae'r cyfan hyn yn cael ei cyfuno gyda yr cymysgedd o olew a mel a'r peanut butter ac yn y blaen. A ni'n mynd i droi y cyfan at ei gilydd. A beth sy'n gret am hwn, yn hytrach na goffod dod i'r ffwrn arno nawr i goginio hwn fel flapjacks arferol am ryw 20 munud, hanner awr, mae hwn
Mae'r popeth yn caledu yn, wel, tymheredd y tŷ ar hyn o bryd, achos mae ddigon o'r, neu yn yr oergell, a mae jyst yn seto ac mae'n creu bisged bach hyfryd. So wnawn ni arllwys hwnna mewn fanna. Mae adael hwnna yn funed. Y plant yn mynd i fwrdd i bodda wneud. Mae'n gret, mae'n gret. A mae dy fi darnau wedi gorffen fyna, a mae fe'n rili yn caledu, a mae'n mynd yn crunchy, mae fe'n mynd yn sticky, mae fel un o siop i fod yn hollol onest, mae'n gret. Ond mae gymaint o bethau da, jyst mewn un darn bach o hynny. O flapjack, oes, ie. Oes. A maen nhw'n rhoi, ie, ti'n cael yr egni na hefyd yn dweud. A egni fwy slow. Mae'n llenwi ti, a ti'n cael yr egni dros gyfnod yn hytrach na fel chocolate, le mae'n rhoi mowr cloi i ti. Da ni angen neud heina ar gyfer yr Steddfod boreal. O, ti'n meddwl, gen i'n lot o amser hefyd. Nawn ni ddywyn rei, Lisa. Ie, awn ni heina efo ni fori i Steddfod, diolch. Diolch yn fawr i ti. O ie, diwrnod gret yn ysgol Dyffryn Aman fyna'n doedd. Di joio fanna, dim ond doedd. Reit, da ni'n ôl y gegin efo Lisa. Cwbl o bethau dal i wneud, oes? Os, maen nhw'n hollol iawn fel maen nhw, ond beth dwi'n gwneud fan hyn nawr yw just toddi peth chocolate tywyll sydd gyda fi. Mae'n well gyda pethach melys, achos mae'n rhoi tym bach fwy o flas. Dwi'n siwgr ar ben siwgr. Felly dŵr berwedig fanna, mae'n bwysig bod y gwylod yr bowlen ddim yn cyffwrdd ar dŵr. Mae chocolate yn gallu llosgi'n glo iawn. Os ych chi'n gwneud flapjacks, os ych chi'n gwneud brownies, yn yma iawn chi'n gallu dod i'r menyn ar chocolate ei gilydd, achos maen nhw'n toddi ei gilydd. Ond fan hyn, gan taw just chocolate yw neu werth wneud y Ban-Marie fel hyn. Wedyn, rhywbeth i weini gyda fe falle, mewn pecyn bwyd, neu, sa'n gwybod, amser te, skewers bach, so mae gyda fi ffrwythau fan hyn. Ni'n siarad am di cost lot o bethau dyddi yma, a mae'r rhain ddim yn ei tymor, a maen nhw'n gallu bod yn drud, ond fi wedi prynu rhain o'r rhan, y silff yn yr archfarchnad, lle mae popeth wedi cael yr sticker melyn. Felly, O, fi'n offi'r sticker melyn. Felly, fi ysmyd wedi chocolate ar rhain a'i gweini nhw gyda'r flapjacks nes mlaen. Na ni, hyfryd. Oce, wel, da ni'n edrych ymlaen i brofi nhw nes ymlaen. Diolch yn fawr, Lisa, achos amser am ego nawr, ond dewch nôl atyn ni mewn rhyw 2 funud. O, mae yna gacen yma, Lisa, wrth gwrs, cystal, wrth gwrs, flapjacks. Ie, ni wedi gwneud y flapjacks gyda ffrwythau a gyda chocolate, gyda'r twist i chocolate i ti. A nawr, ni wedi toddi'r chocolate, mae'r chocolate wedi toddi mewn fan hyn nawr, felly fi wedi troi'r gwres i ffwrdd. A nawr, jyst mater o fwynhau gyda chocolate a ffrwythau. Ffrwythau weddol rhad, fel wedi si hanner pris, gyda'r sticker i melyn na. Fi wedi gorchuddio rhai o nhw, fel y mefus mae fan hyn, jyst i gorchuddio nhw mewn yn y chocolate. A mae rhain wedyn, os chi moyn wneud rhywbeth rhwydd fel flapjack mewn i bwdyn, llwch chi i ddodi rhain ar top, felly fi'n mynd i dorri rhain nawr, a dylech chi glywed crunch bach. Clywed crunch. So llwch chi dorri rhain mor fawr neu mor fach ych chi moyn. Fi'n fel pwdyn neu fel snack fach. A wedyn, falle bydde yn neis i dynnu hwn draw. A wedyn, gosod, sim lot o siwgr yn rhain. Ac i fod yn hollol onest, nes i'n gofio dod o siwgr mewn yn gyfan gwbl yn yr eitem gyntaf gyne. Mae yna tamed o siwgr i fod yn nhw. Just siwgr brown, to sy'n well na i chi na siwgr gwyn. Ond os chi ddim yn moyn dod i siwgr, newch beth nes i, gadawch e mas, a dewch chocolate dros y top. Felly dyna rheina. Wel, os ydych chi'n dilyn y rysait sydd ar yn gwefan ni, newch chi weld bod angen siwgr. Bod eisiau bach o siwgr. Just rhygofn. So dyna un i tir, i fan ti cael hwnna nawr. Ti eisiau trio gyntaf? Wel, mae hwnna gyda... Falle bod ti moyn un gyda... O, na, ti eisiau'r un child-proof. Mae hwn wedi bod yn yr oergell. Dewch chi fewn, pawb, achos mae yna fyddin o bobl llwglyd iawn yma. O, ie. Sydd eisiau bwyd. Nawr, mae eisiau tamed hirach ar hwn yn yr oergell, ond gan bod ti moyn blasu na chocolate, fi'n siŵr wneud e dorri'n darnau bach, ond gei di flas beth bynnag, bach o chocolate, a gei di tico marshmallows. Dwi wrth y modd yn marshmallow ar y top fyna. A wedyn... Fersiwn i oedolion, fersiwn i blanc. I rai sydd wedi caledu. Mae'r crunch yn really... Mae'n neis yn dweud. Mae'n bethau da fan hyn, a ti ddim really yn blanc. Ti'n meddwl bod ti'n bita cacennau. Gymaint o bethau da. Ie, mae'n neis iawn. As chi'n gwneud kebabs bach, gyda beth sydd dros ben, chocolate dros rhywun na to, a mae'r yna'n gret i fynd gyda beth sydd gyda chi. Na ni. Lawri, gyd i fita rein, tra bod ti'n gwylio'r Oscars? Ie, achos mae noson hwyr, so nhw'n dechrau tan 1 o gloch bore, felly bydde di angen yr egni yma. Mared, gwylio'r rygbi dros y penwythnos? Edo. Ie? Edo, yes. Be ti'n meddwl yw o beithio yn Cymru te? Sa fi ddim lot o beth, ond gobeithio, newn ni ennill fori. A be amdan ti ebony unrhyw beth? Ie, fi mas yn Bristol o. So ie, byddai'n tyfu fach yn
cystadleuaeth fyna, oes e? Cofio i arbrofi fy'r filters nos. Chi di rhoi gwer ar dywyn. Diolch yn fawr iawn i chi Diolch yn fawr i gyd chi, am ie. eich cwmni chi pnawn da. A dyna ni am heddiw. Awr arall wedi hedfan ydw? Do, mae wedi hedfan do. Fyddwn ni'n ôl ddillun am ddau, wrth gwrs. Ie, pob lwc i Gymru dros y penwythnos a pob lwc i rhieni. I gyd, fel fi ag Alun fydd yn steddfod gylch y fro trwy'r dydd fori yn bita flapjacks. Stwff yn gwyneba. Hwyl i chi.